Perfekshon. Lesa Santiago unu, dos te kuater. Konsiderá esaki komo puro goso, mi rumannan, ora boso haña boso mes den diferente pruebanan, sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia. I laga perseveransia tin su resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompleto sin falta di nada. Nota e progreso, fe, prueba, pasenshi, perfekshon. Santiago ta kuminsá ku fe pasobra esei ta e fundeshi di tur eksperensia kristian berdadero. Despues e ta bisa ku nos tin mester di pruebanan pa tèst e genuinidat di nos fe. Por último, Santiago ta deklará ku pruebanan por siña nos perseveransia, ku asina eventualmente nos lo no wòrdu kohé pa sorpresa i wòrdu vensé dor di nan. Dios su blanku pa nos ta ku nos por ta perfekto i kompleto, sin falta di nada. Santiago unu, kuater. I laga perseveransia tin su resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompleto sin falta di nada. E lenguahe no por tabata mas notabel. E palabra perfekto, teleios, ta nifiká madures spiritual, miéntras ku kompleto, holokleros, ta referí na integridat di tur forma. Di bèrdat, nos por bira asina tantu mas den Señor si nos muri na e ami i permitié traha den nos, pa kier komo pa hasi segun Su bon boluntat. Filipense dos, diestres. Pasobra ta Dios ta esun ku ta obra den boso, tantu pa kier komo pa hasi segun Su boluntat. Lesa Efesionan kuater, diestres i Filipensenan tres, diesdos te diesinku. Ki aktitut pa ki perfekshon kristiannan ta wòrdu enkurashá pa tin? Te ora nos tur yega na e unidat di fe i di e konosementu di e Yu di Dios, na bira un hòmber madurá na e midí di estatura di e plenitut di Kristu. Den kende nos tin frankesa i entrada ku tur konfiansa pa medio di fe den dje. P'esei mi ta pidi boso pa no pèrdè ánimo pa kousa di mi tribulashonnan pa boso motibu, pasobra nan ta boso gloria. Pa e motibu aki mi ta dobla mi rudia dilanti di e Tata, di kende henter e famia den shelu i riba tera ta haña su nòmber. Manera Pablo, siguidónan di Kristu nunka lo ta satisfecho ku kualke kos ku no ta un ehèmpel pa nan bida ku ta segun e amor no egoista i di sakrifisio di nan Maestro. Pero nunka nos lo sinti komo si fuera nos a optené ya kaba òf ya kaba ta perfekshoná. Nota tambe den e pasashinan E énfasis riba futuro. Pablo ta apuntá adilanti loke ku e ta wòrdu primintí den Dios dor di fe den Hesus. Nunka den e kanamentu kristian lo tin un tempu kaminda nos por bisa, Mi a alkansá, por lo ménos loke ta konserní karakter. Bo a yega di ripará tambe Ku esnan ku ta bisa ku nan a alkansá, por lo general ta desagradabel i yen di hustisia propio, nos ta manera un obra di arte. Semper nos por wòrdu mehorá i Dios ta primintí di hasi esei mesun tantu tempu ku nos ta lucha padilanti den fe. Buskando pa entregá nos mes na dje diariamente den konfiansa i obedensia. Si bo muri aworakí, lo bo ta sufisiente bon pa ta salbá? Òf si bo a muri dos siman despues ku bo a aseptá Hesus, Lo bo tabata bon sufisiente pa ta salbá? Bo ta kere ku denter di seis luna lo bo ta bon sufisiente? Kiko bo kontesta ta bisa bo over di bo nesesidat pa e mantel perfekto di hustisia di Kristu? Apesar di kualke nivel di perfekshon ku bo alkansá?